Jadi tujuan kita bekumpul-kumpul ini adalah bersilaturahim, mengingat-ingat umur kita, mengisi-isi waktu kita dengan ibadah, dan jua untuk meningkatakan keimanan kita lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan juga menambah-nambah ilmu dan pengetahuan kita. Karena ini kajian kita ini, nang kita kaji puasa nih, kadada di tablig akbar. Lah bisa pian menamuni di tablig akbar. Adapun nang membatalkan puasa, enam buting kadada, habis waktu banar ya. Membahas ini dua tiga buting nih, habis sudah tablig akbar. Jadi langsung ringkas-ringkasnya aja. Makanya di tablig akbar itu kita untuk mengambil barokah. Adapun untuk mengkaji ilmu adalah duduk di majelis. Kalau di Mesir itu apa aja namanya? Talaki. Bersyukur kita kepada Allah dengan mengucap alhamdulillah rabbil alamin. Malam hari ini kembali kita dapat melanjutkan kajian kita setelah satu minggu kita istirahat. Dan malam ini kita kembali diberi oleh Allah taufik dan hidayah sehingga kita dapat melaksanakan kegiatan kita berkumpul, bersilaturahim, menggunakan waktu dan kesempatan kita, menggunakan tempat yang sudah kita bangun, itu Musola Taufikur Rahman. Salawat dan salam tak lupa kita ucapkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan mengucap, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Adapun lanjutan kajian kita ini sudah sampai kepada masalah puasa dan pembatal-pembatal puasa. Kita persiapan nih menghadapi puasa nang kada sampai sebulan lagi. Karena malam ini sudah hidup dua, hidup tiga. Ini bilanya 30 Sa'ban, pas sisa 27 aja lagi, kita bersiap sudah menghadapi puasa. Kada kerasaan setahun pulang. Kada kerasaan seminggu, asa hanyar banar seminggu. Malam minggu semalam, timbul malam minggu pulang. Jadi kita ni kada kerasaan lagi sudah. Asa semakin besingkat dunia ni, semakin besetumat nih. Apakah memang jamnya kah nang lebih cepat? Ataukah memang barokah waktu itu kada nang hilang? Atau kitanya nang makin sibuk sehingga asa setumat banar. Ujuk, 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 jam 12 sudah ari, juhur sudah. Ujuk, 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 asar pulang, magrib, habis pulang, waktu sebulan pulang, gajihan pulang, bah gajihan habis pulang. Baasa pulang setahun, kada kerasaan nih. Kada kerasaan sudah tahun nang lalu, ya ulun melihat di tanggalan sudah Februari sudah masuk bulan puasa. Malam bulan Sa'ban sudah sebulanan sudah kadada di kampung. Dari bulan Sa'ban sampai Ramadan, sampai ke Sawal, awal Sawal, ternyata kada kerasaan setahun sudah. Artinya kita ini kada kerasaan, umur kita pun semakin mendekat, mendekat, mendekat. Kita kada tahu lagi. Lalu apa sangu kita untuk menghadapi nang lawas kita di dalam kubur itu? Beulang-ulang sudah ulun kisahkan Sayyidina Umar tadi. Sayyidina Umar bin Khattab dikisahkan oleh Nabi kita kisah neraka. Biasa aja. Dikisahkan kisah siksa, pedihnya di dalam neraka, biasa aja sih. Dikisahkan di dalam kubur menangis. Bingung sahabat nang lain, kenapa wahai Umar jadi dikisahkan kisah nang seram-seram, kisah neraka, pian biasa-biasa aja, dikisahkan kisah di dalam kubur pian menangis? Jar sidin apa? Mun di dalam neraka banyak aja kawan. Nah, iblis kawan, artis kawan. Artinya banyak aja kawan-kawan di neraka itu. Cuman apabila di dalam kubur, jar sidin, sorangan aja, kadada nang hakun mengawani. Jadi sidin menangis keingatan peristiwa di dalam kubur nih. Sedih sidin di kubur nih. tempat yang paling menyedihkan sudah. Kada ada lagi selain di kuburan sudah. Nah. Sudah hala sempit di dalam, gelap, kada belampu pulang. Mbah itu napa? Mbah itu di atasnya dijajaki kenanakan pulang jatuh kasturi. Allah, jangan di dalam kubur nini. Kepala nini kasturi. Kada kelihatan jua lagi jar kenanakan tanda-tandanya. Kada tahu lagi nang makanan, tapi kawa dibedakan lagi nang mana kubur, nang mana tanah biasa. Habis sudah tanda-tandanya. Nah, artinya kita ini tergantung kita. Tinggal menggunakan waktu sisa ini sudah. Nah, kita ini sudah rasanya bila sudah 40 tahun nih sudah umur itu artinya sudah asar sudah waktu ta. Nah, umur umat Nabi kita antara 60, 70. Karena itu aja sudah masuk kita 40 sudah. Nah, apalagi lebih. Mungkin buhan pian sudah ada nang dapat bonus sudah banyak. Nah, nang labih sudah pada 60 tahun ini kan syukur alhamdulillah sudah. Apang tu ulun aja sudah hampir 40 jua sudah. Perasaan sudah hampir jadi syekh jua. Kan syekhnya nih bilang 40 tahun sudah. Artinya sudah memasuki masa asar. Maghrib sudah parak sudah. Artinya sadang sudah besesimpun. Jaka ayam sudah dibuati ke dalam kurungan. Kan jaka adangan tu sudah ditimbunakan balamannya. Sapi sudah dicariakan rumputnya. Artinya sudah hampir kadap sudah. Maka tinggal kita menggunakan waktu kita, sangu kita nih. Apalagi Nabi kita sudah berucap, "Man qala," siapa yang membaca la ilaha illallah fi akhiri umrihi, pada akhir-akhir umurnya, dakhalal jannah. Atau lagi, siapa nang kawa inya mengucap zikir la ilaha illallah sebelum akhir daripada umurnya, maka masuk ke dalam surga. Atau lagi orang nang tahu rahasia kandungan daripada la ilaha illallah. Makanya kita pun di sini membaca Yasin, batahlil tadi, mengucap la ilaha illallah. Nah, dengan harapan cukup sauting aja ada nang sangkut. Nah, di antara nang berapa puluh itu tadi yang kita berzikir itu, nah, ada satu aja nang sangkut. Nah, itu adalah nang kawa kita harap-harapkan kalimat daripada kalimat tauhid itu tadi itu, nang la ilaha illallah. Latihan kita untuk mengingat-ingat Allah. Karena afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Sepaling afdal zikir adalah la ilaha illallah. Itu untuk kita pemula nih. Adapun orang-orang nang sudah hebat, ada nang tinggal Allah aja lagi, ada nang tinggal hu aja lagi, ada nang kada behurup lagi sudah. Macam nih kan, tergantung daripada gurunya meningkatakan. Cuma nang jelas sudah kita latih adalah la ilaha illallah. Jadi tujuan kita berkumpul-kumpul ini adalah bersilaturahim, mengingat-ingat umur kita, mengisi-isi waktu kita dengan ibadah, dan juga untuk meningkatakan keimanan kita lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan juga menambah-nambah ilmu dan pengetahuan kita. Karena ini kajian kita ini, nang kita kaji puasa nih, kadada di tablig akbar. Lah bisa pian menamuni di tablig akbar. Adapun nang membatalkan puasa di sini, enam buting kadada, habis waktu banar ya. Membahas ini dua tiga buting gin habis sudah tablig akbar. Jadi langsung ringkas-ringkasnya aja. Makanya di tablig akbar itu kita untuk mengambil barokah. Adapun untuk mengkaji ilmu adalah duduk di majelis. Kalau di Mesir itu napa jar buhannya, talaki. Datang kami syekhnya, ikam nya sidin bila handak menyekolahkan anak ke sini, di sini surganya ilmu. Surga bagi orang nang rajin dan surga juga bagi orang nang malas. Apa Apa jar ulun jadi dua-duanya kaitu, surga bagi nang rajin, surga bagi nang malas, karena di situ kada baabsen. Model kaya kita ni aja. Tapi bilanya pas sampai waktu ujian, ujiannya lebih ketat daripada, lebih ngalih daripada skripsi. Kada pakai skripsi, S1, S2, S3. Kada pakai skripsi dan gratis. S1, S2, S3 gratis. Siapa nang bisa menyekolahakan anak sini, masuknya berapa? Itu pun mun lulus jua tes. Belum mun kada lulus tes pulang betunjul, masukakan. Balum pulang kena handak lulus pulang buka sidang. Buka sidang 15 juta, tutup sidang 15. Jadi buka tutup 30 juta. Handak lulus tadi. Jadi kita ni negara kaya nang miskin. Ya nih. Imbah itu napa? Tuntungkah masalah? Kada tuntung jua pulang. Imbah tuntung dapat gelar tadi, dapat gelar S.Pd., dapat gelar apa? Macam-macam gelar nih, S.H. Imbah tuntung selesai kah masalah, kada, bacari gawian pulang. Dapat gawian pulang, diandak urang pulang di hutan. Handak pindah pulang ke kota, jadi kada bahabisan kita nih.